Od 12. do 18. ožujka obilježava se Svjetski tjedan glaukoma. Upravo ćemo o glaukomu govoriti i u sljedećim minutama. Naša gošća jutros je doktorica Morena Gavrić, voditeljica odsjeka za glaukom klinike Svjetlost. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa puno smo govorili o glaukomu i znamo i taj nadimak tihi ubojica. Tihi kradljivac. Kradljivac je ljepše, molim vas. To mi njemu tepamo, tihi kradljivac vida. Ja mislim da mu ne bismo trebali tepati pa nikako. Dobro, mislim mi žene da, jer muškog je roda pa. Međutim, zanima nas što je s mlađom populacijom? Pa i mlađa populacija je isto tako može oboljeti od glaukoma. Znači nije samo starija životna dob zastupljena kada su kronične bolesti u pitanju. Činjenica je da se glaukom najčešće javlja u ranoj 3. životnoj dobi, da je to najčešće. Međutim, niti od mladi 40. ljudi, godine. Pa od 40. godine, ali to se još uvijek smatra nekakvom ranom srednjom dobi. U principu je ona najčešća tamo iza 60. godine i najviše pacijenata u toj životnoj dobi ima glaukom. Međutim, kao što sam rekla, bolest ne zaobilazi nikoga, pa niti mlade ljude i oni su jednako izloženi mogućnosti dobijanja glaukoma, nastanka glaukoma, pogotovo ako ta bolest postoji u obitelji. Vrlo često imamo i slučajeve da to nije tako, da je to prva pojava bolesti i pacijenti znaju mene često pitati i kazati pa dobro doktorice, zašto ja? Mislim, nitko u mojoj obitelji to nema. A moj odgovor je, nažalost, netko uvijek mora biti prvi. Kakva je veza između glaukoma i očnog tlaka i kako se manifestira uopće? Možemo li mi to sami prepoznati? Najčešće ne možemo prepoznati. Zato ga i zovemo tihim označavamo ga kao tihi kradljivac vida i ja uvijek kažem jednako kao i za dijabetes da je glaukom gospodska bolest. Znači ne osjetite, ne boli, a radi sve to što radi. Najveći problem kod glaukoma je taj, odnosno kod poremećenog očnog tlaka je taj što ne daje nikakve simptome, nema simptoma i nažalost kad se simptomi pojave onda ja neću sad reći da se, mislim, moji pacijenti i gledatelji ne preplaše. Znači, ne mogu reći da je to krajnja faza, da je to kraj, da je to loše, ali u principu je bolest prilično uznapredovala. A koji se simptomi pojave? Pa najčešće se pacijenti žale da slabije vide, da imaju maglu pred očima, Vrlo često se znaju pacijenti žaliti da imaju nekakve ponavljane upale očiju za kojima ne znaju razlog, njihovi liječnici opće prakse obiteljske medicine im daju odgovarajuću terapiju, međutim to ne prolazi. Pacijenti se žale da im smeta svjetlo, i onda na kraju od recimo nekakvog banalnog konjunktivitisa u stvari ispostavi se da to nije tako banalno nego da se radi o očnom tlaku. Vi ste mi, ispričavam se, postavili pitanje očni tlak i glaukom. Naravno da očni tlak ima direktnu vezu sa glaukomom, samo što kod glaukoma on ne mora biti nužno povišen. Znači, kod glaukoma očni tlak može biti uredan, može biti čak i snižen, ali djelovati na očni živac kao da je povišen. Znači, to je razlika između glaukoma i okularne hipertenzije kada je visina tlaka u pitanju. Kod okularne hipertenzije sigurno imamo povišen tlak, ali nemamo druge simptome koje ima glaukom. Ti drugi simptomi su promjene na vidnom polju i promjene na očnom živcu, tako da mi kažemo da je glaukom složena bolest, odnosno da je to sindrom. I glaukom i povišen očni tlak se liječe na isti način, istom terapijom, s tim da treba napomenuti da okularna hipertenzija, odnosno ako imamo samo povišen očni tlak, u 50% slučajeva kroz život mogu preći u glaukom, odnosno glaukomsku bolest. Ali željeli bismo sad posebno jednoj skupini se obratiti, to je trudnicama koje zapravo u ranim mjesecima svoje trudnoće otkriju glaukom. Mnoge otkriju glaukom, ali mnoge već dođu sa glaukomom i tu treba biti pažljiv. Ja uvijek kažem, ne treba od bolesti sad praviti
u bauk nekakav i ulaziti u nekakvu paranoju, ali je moramo poštivati, znači moramo voditi računa o njenim karakteristikama i jednostavno moramo pacijentima objasniti da uzimaju terapiju koja je potrebna. Kad buduća mama sazna da je trudna, to je najveće veselje, najveća radost koju žena pa i normalno i otac, znači budući roditelji mogu osjetiti. Međutim, ja kažem, svaka velika radosna vijest ubrzo povuče za sobom i veliku brigu. Tako da bi svaka majka, svaki roditelj htio da taj mali paketić koji će se isporučiti za 9 mjeseci bude idealan, da bude najljepša, najzdravija beba na svijetu. I u velikom broju slučajeva se to na svu sreću i dogodi. Međutim, kažem, majke koje imaju određene kronične bolesti, koje su jednostavno u takvoj situaciji da moraju uzimati terapiju, normalno da su zabrinute za svoje čedo, odnosno za svoju bebu. Odnosno, uvijek dolaze sa pitanjima šta će biti, ja uzimam taj lijek, taj lijek, taj lijek. Pa smeta li taj lijek za glaukom djetetu, plodu? Može smetati. Znači, oko je mali organ. Može smetati, molim vas, može smetati. Zato i kažem, postoji, zato se javlja taj strah. Oko je mali organ i antiglaukomske kapljice koje se kapaju u malim količinama. Tako da masa ljudi će reći šta, malo oko, male kapljice, ne može se ništa dogoditi. U principu u najvećem broju slučajeva se niti ne dogodi. Ali, kažem, postoji mogućnost i o tome treba voditi računa. I vi ste baš zapravo počeli provoditi jednu drugu terapiju glaukoma koja nije štetna za plod. Ovako, prvo kad govorimo o kapljicama, to je primarna i osnovna terapija glaukoma i ako pacijent ima sreću, kapat će je do kraja života i držati, svoj očni tlak pod kontrolom. Treba kazati jednu stvar, da se trudnoća u narodu naziva drugo stanje i doista jeste drugo stanje jer je majka jednostavno izložena toj hormonskoj kupki. Znači hormoni progesteron, estrogen se višestruko povise da bi pripremili majčino tijelo za boravak djeteta u njenom trbuhu kroz narednih 9 mjeseci. Međutim, treba reći da u trudnoći ti hormoni omogućavaju na neki način prirodno sniženje intraokularnog tlaka. Tako da je to jedan najbolji, upravo to, najbolji i najkvalitetniji, znači prirodni lijek kojeg trudnica dobija kroz tih 9 mjeseci. Međutim, nema svaka buduća mama sreću da joj se tlak može u potpunosti sniziti samo uz pomoć hormona, nego jednostavno mora uzimati i određene kapljice. Tu je onda najvažnije terapiju modificirati. Znači treba je malo promijeniti. Točno se zna koja terapija ide za koji trimestar trudnoće i o tome treba voditi računa. Postoje šeme po kojima mi radimo, ali šeme po kojima se zna da može postojati mogućnost eventualnih posljedica za plod. Međutim, to su doista male šanse da se to dogodi. Znači postoji mogućnost eventualno prijevremenog poroda ili čak mogućnost abortusa. Zatim može se desiti da se uslijed upotrebe nekih kapljica dijete rodi sa manjom tjelesnom težinom, da ima problema sa disanjem, sa otkucajima srca, sa brzinom otkucaja srca iz prostog razloga što ti lijekovi koje majka uzima zasićuju takozvane receptore, ja više volim reći pupoljke, koji djeluju na te stvari. Informirali i dovoljno ste nas upozorili da moramo biti oprezni, tako da na ovom mjestu ćemo vam zahvaliti što ste bili naša gošća. Ja bih samo volio kad bi se taj očni tlak mogao jednostavnije izmjeriti, kao što mjerimo tlak na ruci. Jednostavno je napravi se. Moraš otići do neke klinike, do oftalmologa. To bi zapravo trebalo, kad ste nas već toliko prestrašili, onda bi netko iz zdravstva trebao voditi brigu o tome. Oprostite, ja ne mislim da sam ja vas prestrašila, ja sam vrlo nježno govorila o ovoj bolesti i sa razlogom. Znači, samo staviti pod kontrolu, slušati i nikakvog problema, ni za pacijenta, ni za buduću mamu, ni za bebu. Hvala vam lijepa. Hvala vama što ste me pozvali. A naša Željka